اغفر لوالدي. Mnyezi Mungu ghufiriliye madhambi wanizaye. Mnyezi Mungu rehemu owanizaye. Mnyezi Mungu waghufiri. Reka ngwaona mo, hakawombela dua Mnyezi Mungu yawasamihi. Reka wafu, hakawombela dua Mungu yawasamihi madhambi yawo. Iyo nde za uheze daraja iyo. Yewa, iyo nde mba ndrongo wanikwe daraja iyo. Hauka hambilwa دعاء الولد لوالده. Dua ya mwana wombelwa mdzadze hahe na mbaba hahe mustajab. Yo tsokubaliwa direct. Hata Mtrume swalla Llahu alayhi wa sallam hamba ukana ze neema za duniani, mndru yako uzirantsi zo ndraru, basi harimwa ze neema izo, hamba صدقة جارية, sadaka udjo utowa ya ndrongo zendeleao zisaidiyao wandru, haeleza علم ينتفع به, ilmu idjo do faidisha wandru, وولد صالح يدعو له. Na mwana mdra Mungu udjo do mwombeleya dua. Iyo nde mba indru itsahwao. Basi iyo nde dua yahe mwana haho, ya do hombeleya dua, uka Mnyezi Mungu samihi owanizaye madhambi, Mnyezi Mungu waghufiriliye, Mnyezi Mungu warehemu, Mnyezi Mungu, ba iyo nde yatsongeza wahezwa ze daraja izo mbewo. Haizo, rahana yo djende, mana na tamba yo amri. Dje yo amri. Yo ntsutowo kayi wandzo, tamba yo amri ngamtowo. Za barindi, hauka yo obligatoire owarizaya, ngwaona haki riwaombele istighfar. Of owarizaya ngwaona haki warirende ndjema zindji, owarizaya wasubiriya zindji, owarizaya waono tabu zindji, hasa omudasi, mdjo nambia kapvo ngamina haki nimnikeni amri yo ntsina haki. Of, ndjamba nganidemande mzifanye, tsamba amri. Za bari natso autoriser namba amri. Hauka iyo haki yaho warizaya. Yo ketsi lo kan demande. Iyo haki. Demande namba iyo amri. Ngamdjo ntsina djemo ka ngamina, eka pvo ndjarongowa nayi, ngamdjo ntsina djemo, intimize po ya saa 5, rendja rimwe dwe, ngamdjo samihi katsi rongowa nayi, kandja rongowa nayi, mdjo kapvo, pvo kudja rongowa nayi, uka iyo amri. Hauka na iyo tsi ndrongo ya uka nimdemandeni, hama mndru nifwariya. Wa, iyo amri. Nimwambiya uno ka, waudo warizaya, wadzadze hatru, wababa hatru, karitsina za uwalipva, rangu rambilwa istighfar djo watsashiya ngedjo wafayi. Narifanye. Rangu yo ntsu ya kiyama mndru ngudjo kamba mdzadze mndru ntawa iho, mndru ngutawa mdzadze hahe na mbaba hahe na mndru neza hahe. Rangu karitsina djo ka wafayi, she istighfar yo ngedjo wafayi. Apvo ngiyo amri rifanye. Rangu ngedjo wasauver no mndro wa jahannama. Rangu wendji ambe pvani ngedjo waheza daraja za dju, naritsofanya mbapvi yo rike yapvo, rifanya mba ndrongo yaho warizaya. Pvo ritsodjo shinda rawalipva, 9 mois yaho mbani, o grossesse, wakanizwe grossesse, watsuka udjo ulamba hindru, watsuka udjo ulala, watsuka udjo fanya hazi, naritso, haule wakati wakaurizaya le dandzi, wakaulira, ne zenkeme, pvo wakaulila, pvo warizayao le dandzi, harimwa enkongo, warizayao pvala lo harimwa sheikodza, pvala, ritsodjo shinda rawalipva le dandzi, walira, pvala hata wadje warizaye. Pvo ritsodjo shinda ralipva ye de damu yaka waroha wasubiri hata opvahanu pvala rirohe. Ratsudjo shinda walipva hata waremwa makulu abu wafumwa na djau na djau. Hapvo raroha pvale mwana roha nayi hawa upasua wakausubiri ya izo. Watsudjo shinda rawalipva le dziwa wakaurihamsa na izo pia. Tsudjo shinda rawalipva pvo wakauri, rihosa we ritowe najisi ra, yani watsukana ndrini watsudo nuka mbuwa, watsudo djusa mbuwa, ukapva ne mwana wayi hatowa najisi nge nuko na, sha wakausubiri ya ne najisi ila mndru harenge, harirenge, harihoswe najisi ila, haripvanguwa, ha furaha na udjiviwa, watsina uka, na pvo sisi mndru yetsona mba najisi mndru tsoba ye mbuwa, mndru yona mba najisi mndru atsodjamba, pvale ngali nuko nayi, no wadzadze hatru mndru akaurenge najisi ila mndru yeyihosa ne ndrini, kapvadjaka papier za shifarantsa za udo pvanguwa, mndru yerenga yehosa, kapvadjaka kushu za mndru udo changer ze kushu izo, sha ndeke liyo maskini, ndo mndru tsohose ndrini ila renge mba nguo yaifuwe, yarende dje, yarivaze ze nguo, nano wadja pvasa tsena warengo ze kushu za najisi zila mndru asubiri, harenge le vushe ze kushu zila zundjili, mrende halata ze kushu zila na djau, mndru hadja hahoswe mwana wala mrende dje, warangaliya, wafuha, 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 hasibabu ndasi wa, wadeziwa hasibabu ndasi wa, manana wandru hasibabu ndasi wa, fanya heni zo fanya, wafanya madhambi hasibabu ndasi, no warilise mba hindru, wadzadze wa baba wasa wende wafanya zina, no wapve mwana mbe ndru yale, wasa wafanya zina, wamlipviye collage, wasa wafanya zina, no ma, zembi wazifanya hasibabu ndasi, wastahiki na mbe iyo amri, ngani mwambiyoni ukana haina mndru, ya watini istighfar, ngeni vumbwe numéro 5, ndjoka uziya pvaha, nindjiyo harimwe puwe ya pvili, yahe, ya Feri Bushasha. Haizo, haina mndru yapvo, natiye, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya Allahu, inu Fatiha, ritiya opvo harimwe darasa, raha redja timize darasa, omwisizoni ze dakika ntsashi zabaki, imana ratiye Fatiha inu, haina mndru pvanu, ngommono mahala yaliyo, Mnyezi Mungu alimun bidhati sudur, ngodjuwa zilo zifubani, alimun basir, ngowono ngoishiyo. Haina mndru pvanu ye commentaire ya yandziha, Mnyezi Mungu ngowono, ye malaika ngwawonao, ngarudjo ke zo piya ngazandzihwao, haina mndru yandziha mbe ndru yapvo. Nane utsudjuwa handziha commentaire o mahala yaliyo ngoishiyo izo yambao hanywanyi hahe, ngowono zilo rohoni. Nane udjuwa handziha yazamba ho rohoni, no ulimeni yashinda tsena yazandziha, ngowono le dzina la mbaba hahe, ngowono le dzina la mdzadze hahe, eka ngwawona mo, au wafu, au ye mdzima ngena mo, ye mdzima hafu, wende udjuwo, haina mndru pvanu ngutsashiyo istighfar, harimwa le tengwe linu, no ummati unu, ne ze dua zinu, ne amina zahe le tengwe linu, ngutsashiyo istighfar, msamaha, wa maghfira, na rehma, unike owa mzaya. Reka ngwao duniani, reka wafu uwanike maghfira, wasamihe madhambi yahawo, reka wafu wasamihe madhambi yahawo, wanike maghfira na rehma ya Allahu. Fatiha iyo, Mtrume wahatru Muhammadin swallallahu alaihi wasallam, harimwa hadithi harambiya ukana ngapvo wababa na wadzadze wadjo uheziwa daraja mbepvoni, hasibabu istighfaru, dua, waombele wano wana hawo, uka Mungu yawasamihi e madhambi yahawo. Allahumma, e Fatiha iyo, hadha, yinu ikao ndo niyambao pvanu, Fatiha dua, istighfaru ya maghfira, li abaina, yaho wababa hatru, wa ummahatina, no wadzadze hatru, wa ajdadina, nane makoko hatru ikao warirende ndjema, warizaliya, owarizaya, wa jiddatina, ne makoko hatru, wa ajdadina, no wabaye wahatru, ngariwatsashiyawo maghfira, iyo nde Fatiha yinu, e waghufiriliye madhambi yahawo, ro walona mo waghufiriliye, ro wahafa waghufiriliye, wanike rehma na maghfira, zidjo waheza daraja mbepvoni, wandjiye mbepvoni watsina hisabu wala adhabu. Al-Fatiha, amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم إنا نستغفرك لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا. اللهم إنا نستغفرك لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا. اللهم إنا نستغفرك لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ارزق لهم الصحة والعافية وبارك لهم في حياتهم وفي أخراهم واحفظهم من عذاب القبر واجعلهم من أهل الجنة. وارفعهم درجات في الجنة، وارفعهم درجات في الجنة، واجعلهم من أهل جنة الفردوس الأعلى يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Baada tsisa tsiroha yapvo, na ze dakika zibaki dakika 5. Yapvo nge bidi yo direct nindjiye oharimwa ye point lourd yahe affaire Bushasha. Raha nidjandji affaire Bushasha, ngamdayo ye point ya mwando yinu yahe Qur'ani. Tsamba ngizo ntsanu ngamwibayo vite fait ha aya ya Qur'ani, nibaye ye point yinu, nindjo harimwa ye point ya pvili ikao ngiyo très lourd. Ye aya ya Qur'ani nibayawo ze habari rakauzamba pvandza he Qur'ani, ndo ukana ye makafiri ne maadui wa Usilamu, wo uhima shari ye Qur'ani tsisomwa, wo uhima shari waziye wandru watsidjo ishiliye Qur'ani. Mnyezi Mungu harambiyo harimwa ye Qur'ani, yo ndiyo ntimizo pvanu, Mnyezi Mungu hamba ukana, وقالوا, wamba wala makafiri, لا تسمعوا لهذا القرآن, mtsidjo ishiliye Qur'ani yinu, والغوا فيه لعلكم تغلبون, na mwirentsi mwi ignore, ika ngamwandzao mshinde, ukafiri wende juu, eza shetwani zende juu, basi wo urema ye Qur'ani itsishiliwa. Ilo ndile suala nitimiziyo pvanu nimuziseni bo watukufu. Ye aya Qur'ani yavumbwe makafiri wa Maka iyo, Eyo ketsu tushe si Wakomori apvasa ilo hama itsoka udzuba pvaha. Je, ndo ke Kur'ani ya Mungu yo uremwa ndrondrondro ni wandru wendji wamba Waislamu. She makafiri, wala ridjuwa ka wala makafiri. Sha ye tabu, nda wanu wamba Waislamu waremwe Kur'ani. Ngamdjo unambia, bo fundi, eka mdru abaliya taxi, hau baliya bisi, hupvahiza wandru, hutria Kur'ani, wandru walo bisini kwatsi radhi. Wandru walo bisini kwatsu djibiwa pvo watria Kur'ani. Ngwahwambiyao kana, kuna uhundra makili yapvo udungo tria Kur'ani. Ye Kur'ani ya Mungu irendwa lagini. Irendwa lagini, ukapvala ngetro lagini. Astaghfirullah azim. Mdru ngu balo taxi nge muharo tria Kur'ani. Ngandzo yatre madjimbo ya love love, ya slow slow, ya ukumbi, nge wandru wadjibiwa walo harimwa e bisi ila, no walo harimwa e magari. Namnambie, c'est vrai ou c'est pas vrai? Mdru ngu balo gari katsubutu tria Kur'ani, uka wandru walo bisini, wala Waislamu, sha kwatsuandza waishile Kur'ani. Haya, mdru nge ho dahoni, mdru hado tria Kur'ani, wandru walo dahoni kwatsi radhi, pvo watria ye Kur'ani ila. Wandru walo dahoni kwatsu djibiwa, pvo watria Kur'ani ho dahoni hula. Wandru walo dahoni hula ngwadjinerveyo, ekala wotria Kur'ani. Yetsi djindrini, yekala wotria Kur'ani. Na djaudja yani, pvala wandru walo dahoni, kwatsu djibiwa eka kutsutria ukumbi, kutsutria madjimbo, kutsutria miziki, na madjimbo, izo nde ziwadjibiyao, o malahoni watsodo tria ukumbi. Eka wawono hutria Kur'ani, pvala we adui ho dahoni hula. Pvala ngwawona uadui, wawona udjau, wotria we Kur'ani. Yani, riwaswili daraja, ukana, eka mdru aisha Kur'ani itrilwa dahoni pvo tria sa pvo masihu, wandru ngwauzisao, engapvo mdru yafo dahoni iho. Bo fundi, ilo ndele kafala rihundra si Wakomori. Iwaswili daraja uka ye Kur'ani, karitsina haja niyo. Hata huishiliya, hata resha dahoni watria Kur'ani. Mdru ngu uziswa, e bo fundi mdru iho. Eza bari, ekutisha pvo kwakaza Kur'ani pvo tasi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani, hauka rizuye uka rishiye madjimbo, rishiye twarabu, rishiye ukumbi, sha resha Kur'ani, pvala pvwafu mdru. Rizowe uka pvo Kur'ani kayina utrilwa, mpaka pvwafu mndru. Yani rihentse Kur'ani. Mnyezi Mungu hamba yinu yidja, yike dalao laho walona mo, yike dalao laho walo mo. Ndjo nisamihi. Ba ngapvo télé ya buha hunu beseye. Ndjo nisamihi. Hayizo. Ndjo nisamihi beseye ngapvo ila télé, kayibuha télé, ndjo nisamihi télévision. Hayizo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, narihifadhwi, Mnyezi Mungu yariauni, Mnyezi Mungu yarisamihi, Mnyezi Mungu yariauni, haukana hindrini, ngapvo wanadamu harimwa si wa Komori, harimwa si communauté wa Komori, ikao ehatwari iyo ngasinayo, uke Kur'ani ripva dingo, hata mndru esha nge somo mndru ngapvo pvala pvwafu mndru, ye Kur'ani yambilwa isomo walona mo, yani man kana hayyan, ritsora ntsuka mpaka pvwafu mndru, ndapvo wandru wadjo soma Kur'ani, wandru undjiliane wazingare dawati na mswahafu wasome, sha wandru walona mo kwatsina nafasi ya usoma Kur'ani. Hayizo, ngamdjiyo harimwa ye point numéro 2, yahusu yinu affaire, ngamdjo nisamihi, ngamdjiyo oharimwa ye point yahusu yinu yambwao affaire Bushasha. Raha nedja ndjiya oharimwa ye affaire Bushasha, nisamihi pvanu télé inu beseye volume. Hayizo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ndo yaripveshe Kur'ani inu, Mnyezi Mungu narinike ze ndjema, Mnyezi Mungu arinike ze baraka zahe Kur'ani, yarihifadhwi, ba wandru wendji, Waislamu, wo kwandza ishe Kur'ani, wo kwandza himiliye Kur'ani. Ngamdjo harimwa ye affaire numéro 2 apvasa yahusu affaire Bushasha, watukufu, ngamdjo harimwa le suala ilo. Eyinu dossier ndayipvi bo fundi, ye dossier lourd yinu. Dossier yambwao très lourd, yahe affaire Bushasha. Engiyo na dakika ngapvi, ngamwangalo pvanu, ngamina 4 minutes, nidjiconcentre. Hayina mndru yadjiconcentre yarenge ze ndrongoo zinu ndro. Hayina mndru yadjiconcentre yarenge ze ndrongoo zinu ndro bo watukufu. Yaishiliye ze ndrongoo zinu, nidjoka uzamba pvanu apvasa, yahe affaire Bushasha. Bo fundi, hayina mndru yadjiconcentre, ngamina 4 minutes. Raha nedja ndjiya ye point iyo. Raha nedja ndjiya ye point yahe affaire iyo bo watukufu wa kheri. Ngamdjo unisamihi nipvehe mna message mtiti. Nipvehe mna message mtiti, mtiti, mtiti. Wa dakika ndzima basi, ngeni ndja harimwa ye point iyo, hauka nendje point iyo lourd, tsina hwendjeza ndrongoo yapvo ndo tsotowe Fatiha. Ye message nipvehao ndayipvi. Ngamparo hayina mnashioni wa Erdarasa. Hayina mnashioni wa Erdarasa. Na hayina membre ya Erdarasa. Bo fundi, ngamparo. Hayina mnashioni wa Erdarasa. Na haina membre ya Erdarasa. Rangu maudu pvo tasi. Haina mbapvi Mngu ya mkusudia. Na haina membre watsambe ngwalinda wo mwezi udje. Ngapvo hazi yahe Kur'ani ngebidi ifanyiwa après-demain, samedi, dimanche. Ndayipvi bo fundi, na mtriye j'aime spécial ngeni djo harimwa dossier bushasha. Hazi ndayipvi, ngandzo ifanyiwa immédiat. Sababu ndri, ye madjimbo ya nyora yasa yabarizi ze réseaux sociaux. Yasa yabarizi ye malaho ne miraya. Ngamdjo namba c'est vrai ou c'est pas vrai? Apvaha ndapvo randzo riwone o wandru wahe Kur'ani. Bof, apvaha ndapvo randzo riwone o wandru wahe Kur'ani, wayiwaniliyao, wayihimiliyao, Mngu yadja watukuze duniani na akhira he Kur'ani. Ngamdjo namba ka c'est vrai, c'est pas, ngamzionao. Ye madjimbo ya nyora yasa yabarizi ze réseaux sociaux, no malahoni, ne midji, ne ze taxi, no mahala piya. O wahe Kur'ani pvako tsubidi wala, libidi wadjuha. Enda zipvi, ngarandisao baada ya demain. Haina bavu lilo na makandida waho musabaka wa Kur'ani. Ngawafanyilwao mahafali, e makandida wahe le bavu ilo, ngwaundjiliwao harimwa mdji, wasome Kur'ani, ze réseaux sociaux ngazipvitsao, ha upréparer e makandida wao, ngariparao ze média, zende zapvitse Kur'ani iyo e mabavu yao. Ngarandzo randise o ushao. Wofu ngarandisao ye samedi inu. Ye makandida wahe Mbadjini ngwaundjiliwao Dembeni. Bofu, e makandida wahe Mbadjini ngwaundjiliwao Dembeni. Maudu mdjo para fundi Hamdani Dembeni. Maudu ni mparo fundi Hamdani no wasa Dembeni. E makandida, ro wa Famare, ro wa Mohoro, ro wa ndao piya, ro wa Nyuma Milima, ro ngwaundjiliwao ho mdjini Dembeni. Pvo bangoni, micro zikaziwa, wo mdji ngauparwao, ze télévision ngaziparwao, ze Facebook ngaziparwao, ye makari uwao, wadje wapresentewa, uka wanu nde makari uwendo wapresente Mbadjini, tsa wanu apvasa officiel, ngwasomao ye Kur'ani, ye dunia wawone, ze vidéo izo rizitsambazo harimwa ze réseaux sociaux. Fundi, na mwishe ndrongo iyo ngeni ndjo harimwa e point yahe bushusha. Ze vidéo izo zitsambazo harimwa ze réseaux sociaux, yahe makandida, raho musabaka wa novembre wedjadja. Raho musabaka wa novembre wedjadja, o watoto wasome, yitsambazo harimwa ze réseaux sociaux, uka wende kandida wa mdji fulani, wende kandida mdji fulani, wende kandida, haina wandru wandiso shangiriye makandida hawo na utiya ze vidéo za Kur'ani izo, rangu ndapvasa ye madjimbo yanu ya barizi yendao, ye Kur'ani yendisi. Hayizo, wafanyiwa ye dimanche, exemple, ifanyilwa Mitsamihuli mdjini, au ifanyilwa Bangwa Kuni, ye makari wahe Mbude. Wo makari u ngapvo wa duniani ya Mbude, ngapvo wa Ndzauze, walo yapvo, ngapvo wa Mitsamihuli, ngapvo ndahupvini, ngapvo ziwa, ye ngarifanya wekeliyo, mahafali ngamwandzo nipare fundi ya Basudaisi, iho harimwa e Mbadji, harimwa e Mitsamihuli, wafanyilwa omwe mhafala yawo, ndeze ntsu zinu, tsi da zinu, ndo ushawo yinu, ye Mitsamihuli ne Mbude nge undjiliwao, e makari uwao waparwa, haina kari uyapvo ngondo yasome, baanda pvo yo, e midji yo waundjiliane, ngapvo djo pihwa shahula, ho mdjini ho ngapvo ngandzo pvapihwa shahula, e makari uwadje wale, ngandzo gari, lirenge makari u, wende harimwa e mahafali yawo, wende wasome, ngarilalikao ze média, apvo ngodjo ka ze média, ngadjo kandza ritowe mapesa, ya ulipva ze média izo udje wapvitse, hauka izo kwado pvitsa bure ze média. Ngandzo riwalipve mapesa wapvitse, ye mahafali izo, na magari, enda renge makari u, na ze vidéo izo, zitsambazwa harimwa ze réseaux sociaux, ye Mbwankuu nde keliyo, riundjile makandida he Mbwankuu Shezani, ye mahafali yafanyilwa Shezani ye makari u, riundjile makari u wahe Washili ne Dimani, riwaundjiliye Mtsangadju ya Dimani, hau riwaundjiliye Kwambani, wende wasome, ze vidéo zitsambaziwa, yaani, ze ndrongo apvasa nge bidi, undo wakati, Muislamu wandzo Kur'ani wa uhima, undo wakati wandzo Kur'ani wa udjusa she hitswa, undo wakati ikao Muislamu wandzo Kur'ani, ye uhima yaheze Kur'ani, eka hawone madjimbo yarenge nvuu, hawone madjimbo yatukuziwa, undo wakati Muislamu yabidi yadju. Hayizo, iyo nde message nakahipveha, tsena ngamwipveho homoneniya, haina mndru, mwe tukufu, nyi uona, wanu wahundjiliya mapesa ya madjimbo, wadonika wandru wahezawo, na wanikiwa 5000 na 10000 na djau, wandru wo kwarongowa, wo kwawadeya, wo uona ukawila sheo, ula utukufu, sha sisi, reundjiliya mapesa, ili risoutenir Kur'an, ngaridjo udeziwa, rirendwa tsi hindru, rirendwa wedji, rirendwa makafiri, rirendwa mabandi, rirendwa masusu, eka riundjiliya mapesa, risaidiye mndru ulo mwade, yahundre unono, au riwahe msihiri, au riwahe madrasa, ngaridjo udeziwa, rirendwa tsi hindru, hauka zinde zama za mwiso, zinde zama za ndadjale, zinde zama za ndadjale, haina yahimiliya ndjema, mwema, lazima himiliwa ha shari, lazima yadungwa ha shari, haina yahimiliya mbi, yahimiliya madjimbo na ushetwani, lazima zitrilwa courage. Ngamwona we dunia mahala rawaswili, ngodjo ona ngwaundjilao mapesa, wanike makandida wahe ze nyora, ne makandida wahe tsidjindrini, ngwaundjilao mapesa na mapesa unu siku, ngwahulao makredi wetriya, harimwa ye mashirika yao, mapesa wa Komori pia ngwa participeo, bofu, ndo wa Komori pia ngwa participeo, tsi wandru 10 wale shisha ndo wa Komori pia, ngwahulao makredi ya 5000, na makredi ya 10000, wa participe, harimwa mapesa yadjoka unika wandru harimwa ye madjimbo, ndo wa Komori, imagine, mndru ngupvesho mdzadze wahe 50 euros, ngodo harenge 10 euros, yatriye kredi, ya participe harimwa nyora, ili ya participe madjimbo. Imagine, mswiba na usikitifu, mndru nge Farantsa, ngutabiho, mndru nge pvondze ngutabiho, hafanya hazi, yapveshe mdzadze wahe 50 euros, yende ule mbendru yale, ngwendo yarenge, yatriye kredi, ili yadjo uvoti, ya participe harimwa madjimbo, na pvale mwana hasubiria, hamwera ule mbendru yale, kadja irumia harimwa Qur'an, kadja rumia harimwa dini, sha ngondo ya participe harimwa madjimbo, uwo mswiba ilo kafa. Watukufu, ngamtimizi ye message iyo nindjiyo harimwa ze habari zahe affaire Bushasha, nimwambiyeni ukana, rangu nde masihu ya leo yanu, ngamdjo buwa ze WhatsApp zahangu rangu ndapvaha. Bofu, nde masihu ya leo yanu. Hauka ze ntsu zinu tsika uhandziha ye makandida. Na pvo ngapvo makandida wa nyumeni wahadja, ritso udjo uwatriya raha ngarifikiriyo, hauka yeni kandida ngudjo kandza nikwa kado. Hata itsudjoka uhundra ngudjoka unikwa mapesa. Nde mana raziya 170 kandida. Ngaritwaliyao riwone, eka